တစ်ခေါက်တော့ ပြန်ဆန်းရ ဒီအသေးမှာ သိနေပြီကွာ။ အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်။ Hello, dam maw, ZNTV pan maw, kei kong Kei Kim hi. Tuni ah kei a lawmte gel bel maw, Lenlen le Zam Nu hi na, amaute gel pen Kawlgam bup na kidemna, Myanmar Star ah a kidem uh hi na, amau i thute holimna nei ding hi manin a pat pen a tawp dong hi sak maw. Hi na, hi na hun nong piak thei uh maw, lungdam lua, tua ciang, hi na i kimuh theih manin zong maw, angtang mahmah ci lo. Len masa nuam ing ei. Tua ciang, a masa in a hi leh, Lenlen, nang le nang thum khat nong kimeihset thei dia? Ole. Kei ka min pen Cin Len Nuam hi a, ka min neu pen Lenlen, pawlkhat ten pen Len Nuam ci zong kisam hi. Ka pianna khua hi leh, Zomi, ei Zomi Zosuante tenna ahi Pidawta pen ka pianna khua hi a, tulaitak ka tenna bel ei Kalaymyo, Saimyo yakuat ah teng ing. Kei ka minpi pen Niang Ngaih Zam, ka min neu pen Zam Nu maw. Ka khua uh pen Saipi Mual hi na, kei pen ka pianna Tahan maw. Tulaitak pen ka nu le ka pate ka khua uh Saipi Mual ah teng lai ung. Kei bel Zangkong ah maw, ka ute inn ah om phot ing. Bang beh na hi ua? Naulak. Kei tawm bing beh. Tua leh, hi, na nih ua maw, innkuan sung mi bangzah pha ci tawh, nu le pa min. Tua zong nong gen thei uh dia? Ong gen thei mah ning ei. Kei ka pa minpi pen Pa Thang Do Lun Pau maw. Ciang ka nu min pen Nu Niang Lam Cing. Ko innkuan pen 10 pha in a, unau giat pha, tun a dam lai sagih pha ung. Kei pen a u lam panin a, a ngana hi ing. Kei pen innkuan tulaitak nga maw, khat in nusia. Ka pa min pen Pa Hang Khan Cin hi a, ka nu min pen Nu Pawl Man Pen. Tua le, unau tun thum bek om maw, ka u pen, u pen pasal. Ciang a, kei maw, kei le ka u pen kikal ah khat in nusia pasal mah hi na. A neu pen zong pasal, kei a lai numei kei bek. Tua hi leh, zom suak le hang maw, sangkahna, pilsinna maw, tua pen, neu lai sangkahna hi zong, tua ciang college kah hi zong, college kahna hi zong, na man tantan uh maw, tua zong. College bel kah man nai lo, tan 10 ciang zo hi phot ing ei tulaitak bel. Kei zong pen tan lang panin a tan 1 ciang mate. Kalaymyo ah Tahan ah kah in a, tua ciang tan 2 panin a, tan 4 ciang pen ka khua uh Saipi Mual ah kah maw. Tua khit ciang tan 5 panin a hi tan 9 ciang pen Yangon ka ute inn ah sangkah a na om ing. No kum bangzah hi tek na hi ua? Sangkah lai ka ciang. Kei pen kum 21 hi ta hi. Kei 20. Naupang lai mahmah maw, hi ciang, bang ci dia, Zomi lak ah hi a naupang lai mahmah hi pi na, a khang hoih pawl ci leu maw. Ta, ong hi thei nu, ong hi thei nu cei. Hi na, ta hi leh, hi, bang ci ding ia la, na kidemna lian uh maw, bang ci ding ia, hi haksatnate ka cih ciang a, mi bangzah lak pan a, bangzah bangzah tua dan kiteel ci dan e, tua kipan hi, level khat le khat a maw, bang ci dan a haksa toto ci dan, tuate zong thum khat nong hawmsawn thei uh dia? Hi la kidemna tawh kisai hi level kia ding pan i audition lut ding ni maw, audition lut ding ni pen, Zing ciang nai 10 pawl bang hileh tuni tak pen i lamet lopi a hi kei bel hi Yangon ah lasa om hi in maw. Lasa kawikawi party ei zong, mopawi ei zong maw, tua takah lasa a pai kawikawi hi in. Tua ni pen kiging khol lo takin ah i ka lawmte khat in maw, ka lasakpih, ka naseppihte suak ve. Tua ten zan 11 pawl khawng hopihna, Lenlen hehpihna tawh hong huh in ci hong ho a, kei ah zing ciang la audition lut ding cihna tawh lum baih ding cih i mucin ding kisam e maw, lasak cih pen. Tua ciangah ka ngel hi in ah amau zan kimpi a phone hopih in ah tua tawh zan ihmu man lo, ihmu man lo in ah zingsang nai 1 lamdan suak ve maw. Nai 1 a kipan nai 5 dong bang a i lasa pai kha in ah tua khat bel kei a ding hamsa e maw, bang ci leh a zing ciang la i audition lut ding i cia i ging khong veve e maw. Tua cihna khat tawh, tua tawh kei zong i bang lumu ye, bang ci ngen i kizopna khat la om ei ciang a cih tawh ka huhna tawh saksak a tua leh nai 5 pawl khawng a lasak man, khi ciang a nai 6 pawl khawng a inn tung, tua leh kisil kithawi, pon bel laih nawn lo tua tawh pai kik in ah tua tawh mah audition lut suak tua ciang a ka kidem ni, ka kidem masak ni bel ka hih zo tam maw ci dan khat bel maw, hamsatna bel nei mah i mucim lo si leh i nai 1 pan nai 5 sung lasa om maw, mei ca maw, i aw i khialh ding ahi zong maw, tua bel kei a dingin a hamsatna hi. Hi la kidem tawh kisai haksa ka sak a hi leh bel ka kidemna mun uh leh ka omna uh kigamla lua e maw. Nitak khawng, nitak lam khawng vocal training khawng ahi zong mate, la taih ding khawng ong sap uh ciang a ei numei khat kia pen senpi lo e maw. Tua hi ciang a tua bel haksa sa ing. A yang a, ya ka pu neute mate, ka ute, ka naute na ong paipih thei zel in a tua bel phatuam, phatuam. Hi na, a thupi penpen khat mangngilh dana ka dot kong dan ding maw. Bang ci ding nia, hih lasak pen e, hih tan bangzah khawng pana maw, hih dana uk cih tua tua ciang, kum bangzah khawng pana uk, hih dana na uk lam uh maw, bang pana thei hiam cih khat. Kei bel mucu kum 2 kum 3 pawl a kipan hin, kei bel ka neu tunga kipan ka pianna Pidawta hi hang pen, ka khan, ka neu tunga kipan pen Kachin pyine pan maw a khangkhia suak ve. Kachin pyine pana a khangkhia hi na, tua tengah kum 3 pawl khawng a mucu kah. Tua teng pana lasak ong uk, ong uk in a kei bek khawng tua lai bang hi leh Phiphiu Cawte i album a paw cin lam hin maw, Phiphiu Cawte la bang uk lua in. Cin a na kei bek khawng a tua lai cassette hun khui un hin, tua na kingai tawm in a, dana kei bek kei om mawk a maw, kuku kuku in a tua le ko, Kachin pyine ka ciang maw, tua taka zong pawlpi om e maw, Kachinte na hat dan pawlpi suak ven tua sunga ko lut in a tua taka kidemnate om zial in maw, sang in a ahi zong, biakinn a ahi zong tua teng pana kum 3 a kipan la sa sa suak ven tua teng pana kidem dem. Ci dan hi. Kei bel kum 3 ka phak lai khawng hi tam maw. Tahan ka veng bua home cell khawng ah ka nau tawh la sa khawm thei zel. Tua dan a kipan to in. Tua ciang kum 7 khawng ka phak lai hi ning. Tahan ZBCM biakinn ah ka u in ah, la sa ni ei ong ci in ah tua cia. Kei zong tua lai la, la hi a vek a ngah zo lo e maw. A sak kik pan ong huh zel in ong ci in ah cia ken zong a sak kik pan huh zel in ah tua dan a i la sak kipan toto. Ong ciang hi biakna lam hi ta leh mate. Khuado cih dan te khawng a zong la sa in ah na kihel thei zel in. Lungdam. Hi pawi te khawng a hi la zong sa zel. Kei bang i pawite cih dan bel 2016 kum a Yangon a zong la kidem a pai ngei in maw. Tua lai zong kei bek tuaksuk kum 12 khong bek pa pan in a. Uk lua hi mana maw tua na va tuaksuk ngei na tua teng pana ko kipan na tua lo i tua kidemna bel i kha 10 kha cih khong a man pan ding ei te i kei la i la sang kah lai maw tan 6 tan 7 hi pan in a tua tawh khawl kik ci ni tua tawh va ciah kik man tua teng pana i Kalaymyo kuza piu dan hi veve i ciang a maw tua tawh pawi khat khat in sam toto tua 2016 pan suak ven tua pan show te khat khat maw tua teng pan kipan pan to. Tua nan bang hi leh, na nih ua bang experience bang tam mahmah ni. Hi leh, hi kidemna khawng ah, na sak lian uh ciang, bang ci ding ia. Pawi khawng ah lah tam sak hin la leh ciang ua, hi kidemna lian a e, tua dan a na feeling khat uh e, excite ahi zong tua lo, i feeling khat bel kibang lo hamtang ding ciang maw. Tua khat gen lo. Kei bang hi leh bel, siang ngen leh tua level ciang dong maw, tua top ciang dong bang bel a pan audition a kipan maw. Siang ngen leng mi a kuamah khempeuh ka lasak a ngai ngei ten zong ci tek e maw. Tha ngah mel kei uh, kei zong tha kingah khang mah hang ci leh kidemna tawh a pua i sak pen kibang lo, kibang lo limlim maw. I dipkuanna ahi zong mipite na khat ahi zong maw. I aw pen koi ci ngen ni am khah khe ngam tak lo. Ci dan i dipkuanna om veve kidemna i ciang a maw. Tua kibang lo maw. Eite i mailam ah ka kidem top 10 khong bang maw a lut zo bang hi leh, kei lam pan tuate mahmah zong maw hoih taka ka kikhel theih nang maw. Tua leh Zam Nu na ngai leh. Hih pawi khawng le mate, hih la kidemna i sak dan bel, i feeling dan bel kibang lo. Pawi khawng hi zong mate, kei bang biakna lamah samun zaw kaih cianga suak taktaka kisa thei ziahziah mate. Lam ziahziah kei. Ina, i mai-ah mipi teng tawh tua dana om ziahziah kei, nuam taka kisa thei maw. Hih kidemna ciang pen i mai-ah pen i siate na mite ong en lela kei. Tua teng mahmah zong pen i lungsimah lauhna khat kinei maw. Tua ciang kei la hih zawl la khawng pen sa ngei lo kaih ciang maw. Tua pen hih la sa leng pen bang ciam tam maw, ka sa thei tam maw cia tua dana ka lung bel lau sim tham den. Hi na, a limlima bel maw. Hi dana no top 10 ahi zong, 20 ahi zong bangci ding ia, a khatna ngah hen cihna zong hi tuan lo ina, ka cih cianga a khatna ngah le bel zong hi tuan lo maw. Hi dana nong kipatkhiat limlim uh e maw. Hi dana na sawmkhiat limlim uh pan zong angtang huai mahmah khin maw. Hi na, Zomi dang a bang hi le zong la siam tam. Hi na, a hiang hi dana kipan khe ngam lo zong om ding e. Hi na, hi dana la ukte ahi zong, bangci ding e, hi dana kidemna tuamtuamte khawng ahi le zong maw. I pa theih kankan hoih e. Hi na, tua lo hi dana la sak khawng a uk e. Tua lo, bangci te tua dante tungah e, na thapiak nop dan uh om na le. Kei bang bel ka thapiak nop ah bang hiam cih leh, tun ko ka kidemna sung teng bang hi leh daiten maw, bangci hiam cih leh ei Kawlgam a taingintate pen maw, a tamzaw pen tuna ka kidemna pen Myanmar Star ei cianga maw. Myanmar Star ei teh Kawl la bel pa hamtang ding, Kawl la tawh kidem ding dan suak ve maw. Tua ei cianga a nei chat tampi mu ing, tua bel Kawl tanpi lo cih pen maw. I sak taktak ciang pen daiten pen a mat piak ahi zong i la ngaite pen Kawlgam i omna pen i tenna pen Kawlgam ei teh Kawl la, Kawl pau pen a hih theih nak leh maw, a tanpi theih nak ahi zong tun, Kawl pau pen bang hiam cih leh i pau tawh i sak zong kibang lo. I sakna mal khat pen a tanpi lo hi leh a deih, a khiatna a dang a maw, kikai thei ina tua bel ei Zomi khangno maw, la ukte ina neu tunga kipan Kawl la zong ngai zo leng maw, ei la zong theih huai, ei i mipih lamte ei la ei teh tua zong thei ding, tua ciang Kawl la ei zong namdang la ei zong maw, tuate mahmah zong hoihtakin hanciam zo leng ci, tua hanthotna ngen lo nge. Lelen gen dah a mete. Hi ei Kawlgam a um phot i hih cianga mete, Kawl la cih ta khawng ciang i minam pen Zo la cih ta khawng maw. Tua dante pen hi i neu tung pana kipan ding ina kisinsin lel ding e maw. Tua dan hi in tua ciang hi kidemna cih ta khawng bel kihelhel zel ding e maw. Ina bangbang ahi zong mate, lungke lo ina hi la lam mah sasa lel ding maw. Tua deihsak pen ing. Lungdam e. Tun bang hi leh, bangci ding a tamzaw e maw. Lasak uk napi in a hiang innkuanpihte phalna om lo i cianga cih khawng zong om e. Tua cianga, khatkhatte ciang hi leh pen i uk bek tawh zong man khin lo e. Ei ngiat in zong i kipiak khiat zawh kul e maw. Hi na. Tua tungtawn a na muhna uh leh, hi dan a innkuanpihte na koi ci dan a ong support cih tua. innkuanpihte phalna ahi zong e maw, innkuanpihte no tungah ong muhna tua. Masa dia. Kei bang bel ka nu le ka pate mate, ka innkuanpihte na hih lasak pen ka neu tung pek pana ka u ka hih mah banga mate, amau bel tha ong pia mahmah uh. Tua ciang hih kidemna audition mate, ka lut ma khawngin zong inn lamah ka pate khawng tawh zong kiho thei maw. Ka pa bangin ah lau kei ung mate. Hoihtakin ah sa hithiat le lo. Mailamah i kah zawh le zong mate, Pasian deihna hi ding mate. I kah zawh not kei le zong lungkiat ding hi lo. Aw, Pasian in kei a ding hi sang a hoih zaw mate, lampi ong gelsak ding cihna tawh lungkia lo taka tha san kik ding cin ka pa bangin ah tua dan a tha ong pia. Tua hileh hih a pat pek pan na kidemna uh ahih leh bang maw, bangzah ciang tungto zo na hia? Kei bang bel top 40 ciang maw, tung zo liamliam sam. Ina audition bel mi 500 val lak khawng kidem e maw. Tua lak pana kahto ci ziau pak ni. Ina level dang kahto ina tua level pana amau mi 80 val khawng mate. Hih a tuai a tuai a ong kidemsak uh e maw. Tua pana kei zong kihel ina hih mi 80 val lak pana mi 10 val khawng telkhia uh e maw. Tua lakah kei zong kahto liamliam sam. Tua dan pana top 40 ciang a tung thei liamliam sam hi nge. Innkuanpihte in bel kei bel neu a kipan maw, la uk uk tua dan a biakinn pan ei zong a pawl pan tua dan a kidemna pan a kihel toto ka hih cianga bel amau lam pan bel tha ong pia mahmah maw. A hang tan 9 tan 10 kum lai bang hi leh kei border a om e. Border a om in tua lai bang i ei Kalaymyo ah maw, i lasiam minthang, i Kawlgam a minthangte khong zong show khong bawl cih dan e maw. Tua dan ciang ei border a om hin i kipai nuam, tua leh tan 10 kum ciang pen Myanmar Idol season 4, season 4 in a kei a kihel nuam, tua takah audition lut ding a, a kigingging border a om kawm a, sang bang khol sawm liang cih dan khong a hi in a, a hang bangbang i zong pilna pen maw, tu hunah pilna pen thupi mahmah i teh, nu le pate in tan 10 ong zo photphot in, ko ka sia cipa nangawn in bang tan 10 ong zo photphot o, gongthu bang tam ngah bang hi le cin album thohsak ding cih dan a tha tampipi ong pia in maw. Tua tawh Myanmar Idol season 4 bang a kipelh dan suak ven, tua hi kei le kei bang a lut nuam lua, a kigingging hi na. Ina i nu le pa deihsakna mah tawh i zong nu le pa i lungkim nading ci a maw, tan 10 hoih taka ka hanciam a, tua le tan 10 man tun a man hi photphot ta i ciang a maw, tun hi dan a kidemna ong om ciangin a, i nu le pa in zong tun na uk hih thei ta cei ci dan a maw, tha tampipi ong pia. Ei man na innkuanpihte tungah zong lungdam ka ko hi. Hi na, hi na nu le pa i neih theih zong maw, zong a hoih lua e ka cih ciang a, manga le i uk hang pen e, phatlohna tuamtuam khong tawh zong ki-uk tan suak lo thei e maw. Tua ciang zana cih dan mah bang a i uk tawh zong a man khin hi lo e. Hih hun i piak zawh ding zong thupi e maw. Hi na, mailam ah e bang danin ka cih ciang a plan na neih khong om na ka cih ciang hi sang a hanciam zaw bel hi mah maw. Hi na, mailam ah kidemna khong a tuamtuam a om le zong na kidem sawm lai uh na cih khat. Kei bang bel tua kidemna man, a man khin mang hi leng bel a dang kidemna bel kihel sawm nawn keng in a, kei mailam ah ka ngaihsut dan bel i biakpan lemsak hi leh maw, Siama Tracy ahi zong hih Kawlgam a vocal lam ah maw, a hilh a siam sia khat nimnim tawh kizom ding in a, pilna la dingin maw, tua le i la uk i Zomi sung pan ahi zong maw, i veng i pam i pawlpi sung pan ahi zong tuate a dingin a i hilh khe nuam maw, kei ka theih sunsun pilnate pen hawmsawn nuam, tua dan a bel gen la ning. Kei bel a lem, a lem dandan ci lo dia hi, a lem a le kidem kik nuam veve ci maw. Ciang hih la lam khong pen i uak khat mah hi ciang a maw. La khong bawl nuam kei ta ciang, mun tuamtuam ah mate, Pasian min phat a zong pai nuam cih dan. Tua dan lunggulh ing. Tua hi leh, Lenlen bang hi leh, tun top 10 sungah, bangcin top 10 ding a maw, kidemdem laitak ci leng. Top 10 sungah na lut khak zenzen le zong, bangci ding ia, hanciam suaksuak in la maw, bangci ding, ko zong, thu zong ngetsak mun ah, tua ciang, deih loh pen a maw, deih loh penpen ah, deih loh penpen ah, a ngah lo hi zenzen le zong maw, lungkia vet lo ding in ah, bangci ding ia, mailam ah e maw, lampi ong kihong hong to lo ding ci khat tua tha ong pek kawikawi nuam ing ei. Zamnu nang zong themkhat nang gen dia le. Lungkia ken mete, i na kah zawh tantan hanciam toto in. Ko i na mimihten mete, like khawng i tawi zong, share khawng tawi zong, thungetna tawh ong phawk nung ei, ong panpih nung ei. Mahmah ei. Hi na, ci ciang, tua bang ciang hi a bulpi lian bel maw. Tua zah, tua zah ngah cihna hang a hi lo in ah. Tua dana i cih dan mah a maw, hi kidem khiat limlim le, i pa theih limlim maw, i tunna ciangciang, tua kiang tanpih cihna tua hi na maw. Hi na, tun, a khupna ding in e themkhat no la no lam pana na gen nop uh maw, na pulak nop uh ahi zong, tua nong gen thei uh tam. Tuni dana i kiholim theih nang a maw, ZNTV panin ah, nong gen uh lungdam. Tua hi leh lungdam. Tua leh i hi tua ka kidemna uh pen, kei bang a kidemdem laitak i ca maw, bangciang bangciang tung ning cih kithei nai lo a, ahi zongin ah tuni ciang dong maw, love ahi zong, comment ahi zong, share tawh ahi zong maw, tha nong piaknate hangin lungdam ing. Mailam ah zong hi i la lam tawh kisai maw, ka sepkhiatna, ka bawlna tengah zong tha hong pia zel lai un cih zawn nuam lai ing. Tuni a i kiholim theih nadinga mate, hun hong gel ZNTV te tungah zong lungdam thu hong ko ing. Tua ciang, nong phawk khak man un zong angtang kisa mahmah ing, ka lungdam mahmah. Mailam ah zong mate, hih la lamah zop suak sawm ka hih ciangah mate, mipihte in ah tha hong pia lai ciat un cih hong thum ing ei. Tuni Myanmar Star a kidem Zo Lian Hih tawh hena kio thei manin lungdam maw. Hena, hih ciang zong a tawp dong nong etsak uh zong lungdam cih tawh, mangpha hong khak phot nong ei maw leh. Bye bye. Bye bye.